президенттік сайлауды өткізу туралы елбасы шешімін ауған соғысын ардагерлерде қолдап отырым. Бұл саяси науқан елімізде тұрақтылықты, сондай қоғамдық келісімді одан әрі нығайтады. Мәжіліс депутаты ауған соғысы ардагерлері ұйымдарының Қазақстан ардагерлері қауымдастығының төрағасы Бақытбек Смағұлдың пікірі осындай. Біз ауған соғысының ардагерлері ұйымдарының Қазақстан ардагерлері қауымдастығының өкілдері Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың президенттік сайлау туралы өткізу туралы шешімін толық қолдаймыз. Қазақстандықтарды біздің еліміздің болашағын айқындайтын тарихи таңда жасау кезеңі күтіп тұр. Бұл біздің күрделі кезеңде қоғам топтастыруға септігін тигізіп, және нұрлы жол бағдарламасын жаңғыртудың барлық басымдықты міндеттерін табысты жүзеге асыру үшін қажетті жағдай жасалады деп ойлаймыз.